Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bagaimana dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kuliah zuhur daripada Masjid Khalid meneruskan pengajian kita dalam kitab Muqaddimat karangan Al-Imam As-Sanusi dalam ilmu aqidah. Dan pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan yakni dengan apa yang dimaksudkan dengan mahal dengan mukhassis. Maka penulis beliau membicarakan berkenaan dengan perbezaan di antara apa yang dimaksudkan dengan mahal dengan apa yang dimaksudkan dengan mukhassis. Jadi insya-Allah ini kita ulang kajian ini sekali lagi. Beliau mengatakan wal mawjudatu bin nisbati ilal mahalli wal mukhassis arba'atu aqsam. Benda-benda yang wujud, yakni perkara yang wujud terbagi, yakni nisbahnya kepada mahal dengan mukhassis terbagi kepada 4 bahagian. Jadi apa yang kita membicarakan pada minggu yang lepas adalah berkenaan dengan nisbah bagi mahal dan mukhassis. Jadi mahal kita mengatakan dia adalah sesuatu yakni perkara yakni yang menerangkan yakni kepada kita tentang yakni sesuatu zat. Jadi apabila kita mengatakan sesuatu yakni perkara ini dia seperti yakni sesuatu yakni zat, maka dia tidak memasuki ataupun berada pada mahal yakni yang lain. Yakni bila kita mengatakan sesuatu perkara itu dia wujud yakni pada satu yakni mahal, maka maksudnya yakni kita tidak boleh memasukkannya yakni kepada zat yakni yang lain. Jadi ini yang kita maksudkan yakni penulis yakni mengatakan misal yakni sebagai manusia, misalan kita badan kita ini dia ibarat yakni sebagai satu yakni mahal. Dia ibarat yakni sebagai yakni satu mahal. Jadi warna yakni kulit kita merupakan sifat yakni bagi zat yakni kita. Jadi beliau mengatakan berkenaan yakni dengan mahal dengan mukhassis. Mukhassis pula kita membicarakan adalah yang mewujudkan. Mukhassis ini maksudnya adalah yang mewujudkan. Maka mahal ini dia lebih umum daripada tempat. Dia lebih umum daripada tempat. Kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala dia tidak yakni berada yakni kepada sesuatu yakni mahal, dan Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan kepada mukhassis. Dia tidak memerlukan kepada mahal dan dia tidak memerlukan kepada mukhassis. Yang ini maksudnya Allah Subhanahu wa taala dia tidak bertempat ataupun dia tidak berada yakni kepada sesuatu yakni benda, dan dia tidak memerlukan kepada sesuatu yang mewujudkannya. Ini yang kita membicarakan ini pada minggu yang lepas. Maka di sini penulis dia sedang ini membicarakan perbezaan di antara Allah Subhanahu wa taala dengan selain Allah. Jadi bagi Allah Subhanahu wa taala kita menafikan mahal dengan mukhassis. Kita mengatakan Allah tidak memerlukan kepada mahal dan Allah tidak memerlukan kepada mukhassis. Ini bila kita mensyarahkan tentang maksud daripada qiyamuhu bi nafsihi. Jadi kita mengatakan Allah yang ini tidak berhajat kepada mahal dan Allah tidak berhajat kepada mukhassis yang mengkhususkan kewujudannya. Jadi ini kita membicarakan minggu lepas adalah berkenaan dengan 4 bahagian benda-benda yang wujud. Jadi yang pertama penulis mengatakan qismun ghaniyun 'anil mahalli wal mukhassis wa huwa dhatu maulana azza wa jalla. Jadi kita mengatakan zat Allah Subhanahu taala tidak memerlukan kepada mahal dan tidak memerlukan kepada mukhassis. Yang kedua wa qismun muftakirun ilal mahal wal mukhassis wa huwa al-a'rad. Manakala sifat yang ada pada makhluk dia memerlukan kepada mahal, iaitu untuk dia berada padanya sesuatu perkara yang dia bertempat kepadanya, dan mukhassis yakni yang mewujudkannya. Yang ketiga beliau mengatakan wa qismun muftakirun ilal mukhassis dunal mahal wa huwa al-ajram. Yang ketiga adalah sesuatu yakni yang memerlukan kepada mukhassis tapi tidak memerlukan kepada mahal. Seperti apa? Seperti benda-benda dan badan selain Allah Subhanahu wa taala, ya. Mereka memerlukan kepada mukhassis, yakni selain Allah adalah makhluk, maka makhluk ini memerlukan kepada yang mewujudkannya. Tetapi suatu benda ini dia tidak memerlukan kepada mahal. Seperti mana tadi saya mengatakan pada awal, badan manusia kita, badan kita tidak memerlukan kepada mahal, sebab badan kita ini dia tersendiri itu adalah sesuatu yakni mahal
yang mana yakni arat ataupun sifat kita berada yakni di atasnya. Maka badan kita tidak memerlukan kepada mahal, yakni sebab kita mengatakan dia adalah zat. Dia adalah zat, yakni maka dia tidak memasuki kepada zat ini yang lain. Wa qismun mawjudun fil mahalli la yaftakiru ila mukhassis. Dan yang keempat adalah dia ada yakni pada mahal tetapi dia tidak memerlukan kepada mukhassis, iaitu sifat Allah Subhanahu wa taala. Kita mengatakan sifat Allah ada pada zat Allah Subhanahu wa taala dan dia tidak memerlukan yakni kepada mukhassis, yakni yang menciptakannya, sebab sifat Allah Subhanahu wa taala kesemuanya adalah qadim. Qadim. Jadi hendaklah kita memahami apa yang dimaksudkan dengan mahal, ya. Jadi mahal kita mengatakan iaitu dia adalah yakni sesuatu yang mana sifat berada padanya. Yakni sifat ini berada yakni pada yakni mahal. Jadi bila kita mengatakan mahal, yakni maksudnya sesuatu yang berdiri dengan yakni sendirinya. Sesuatu yang berdiri dengan sendirinya. Jadi insya-Allah kita meneruskan ini kepada yang seterusnya pada hari ini. Penulis tadi mengatakan wal mumkinatul mutaqabilatu sittatun. Seterusnya Al-Imam Sanusi membicarakan tentang mumkinat, yakni benda-benda yang mungkin. Benda-benda yang mungkin. Yakni dia mengatakan benda-benda yang mungkin boleh menerima 6 perkara. Ini kita mengatakan dia bersangkut paut ini dengan iradah Allah Subhanahu wa taala, yang mana kehendak Allah Subhanahu wa taala iaitu iradah, dia bersangkut paut yakni dengan benda-benda yang mungkin. Dan dia bersangkut paut yakni dengan terperinci kepada 6 perkara. Jadi yang pertama sekali al-wujudu wal adam, yakni kewujudan dan ketiadaan. Maka kewujudan dan ketiadaan ini daripada sifat mungkin. Yakni benda yang mungkin ini dia menerima kewujudan dan dia menerima ketiadaan. Begitu juga dia menerima maqadir, yakni kadar, yakni sama ada dia besar ataupun kecil ataupun sedang dan sebagainya. Ini adalah maqadir. Yang ketiga adalah sifat. Sifat yakni sama ada yakni sifatnya warna ni, yakni misalan biru ataupun warna gelap ataupun dia merupakan yakni tinggi ataupun pendek. Ini semua adalah kita mengatakan yakni sifat ini bagi benda-benda yang mungkin. Selepas itu yakni amkinah, yakni di mana dia berada. Benda yang mungkin ini kewujudannya ini berada di mana, sama ada berada di atas ataupun berada di bawah ataupun berada di tepi, berada di kanan dan kiri dan sebagainya. Ini adalah berdasarkan yakni dengan tempat. Wal azmina, yakni berdasarkan dengan masa. Yang dia benda yang mungkin ini berkait kepada masa, yakni bila yakni dia berada, sama ada dahulu ataupun sekarang. Dan selepas itu jihad ini dia adalah daripada barat ataupun daripada timur ataupun daripada selatan dan sebagainya. Begitu juga yakni termasuk berkenaan yakni dengan berada di atas ataupun berada di bawah. Ini tempat ini dia lebih, kita mengatakan yakni lebih umum, sama ada dia berada di sesuatu negara ataupun dia berada yakni di kawasan lautan ataupun kawasan daratan ataupun di atas yakni sesuatu bukit ini dan sebagainya. Jadi ini semua kita mengatakan ini semua adalah berkait dengan benda-benda yang mungkin. Jadi maka kenapa Al-Imam Sanusi yang membicarakan tentang perkara ini? Sebab bila kita membicarakan tentang sifat iradah, kita mengatakan sifatun azaliyatun tukhassisu biha al-mumkin. Tukhassisul mumkina bi ba'di ma yajuzu alaihi. Jadi sifat iradah Allah Subhanahu wa taala dia mengkhususkan perkara yang mungkin. Mengkhususkan ini perkara yang mungkin. Jadi mengkhususkan perkara yang mungkin min wujudin aw adamin aw maqadir aw sifat aw azmina aw amkina aw jihad. Jadi bagaimana mengkhususkan benda yang mungkin, sama ada mungkin itu wujud ataupun tidak wujud, betapa besar mungkin tersebut maqadir, bagaimana ini dengan sifatnya, bagaimana dengan sifatnya dalam segi yakni kakinya, dalam segi tangannya, dalam segi bentuknya dan sebagainya. Begitu juga masanya, yakni dia akan berwujud yakni pada masa bila yang dia akan diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tempatnya yakni di mana dia akan diwujudkan Allah Subhanahu wa taala, dan jihad yakni arahnya, daripada mana arah yakni dia akan diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala dia mengkhususkan sama ada sesuatu mungkin itu wujud ataupun tidak wujud, betapa besar, bagaimana dengan sifatnya,
bagaimana yakni dengan misalnya yakni tangannya dan kakinya dan fungsinya dan penglihatannya, semua ini dikhususkan oleh Allah SWT. Jadi kalau kita lihat ini badan kita ini misalnya Allah mengkhususkan yakni jari-jari kita misalnya, jari-jari kita mempunyai 5 jari. Ini adalah pengkhususan daripada Allah SWT. Allah mengkhususkan yakni hidung kita yakni begini, mata kita begini, kepala kita berada di sini, kaki kita berada di bawah. Kita berbeza misalnya ini dengan harimau ataupun singa, berbeza ini dengan lalat dan sebagainya. Semua yang ni tiap-tiap ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah mengkhususkan sifatnya dan kadarnya, dan begitu juga tempatnya di mana kita wujud, sama ada kita berada di Asia ataupun kita berada di Eropah ataupun kita berada di Amerika. Ini semua adalah pengkhususan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sama ada berada di timur ataupun kita di barat, sama ada kita berbangsa Cina ataupun kita berbangsa Melayu ataupun kita berbangsa India, siapa yang ini yang mengkhususkan? Allah Subhanahu Wa Taala mengkhususkan. Sebab ini semua perkara yang kita tidak ada pilihan yang ini di dalamnya. Allah menciptakan kita, mewujudkan kita, dan dia memberikan kepada kita sifat dan menentukan masa dan menentukan tempat yang ini dan arah dan sebagainya. Maka ini semua adalah daripada sifat benda-benda yang mungkin. Jadi penulis menukilkan berapa perkara di sini, ada 6 perkara. Jadi 6 perkara dia mengatakan mutaqabilah bagi perkara yang mungkin, yang perkara yang mungkin menerimanya. Jadi ada 6 perkara. Jadi dia mengatakan al-wujud wal adam wal maqadir was sifat wal azmina wal amkina wal jihad. Jadi ini adalah 6 perkara yang bersekepautan ini dengan benda yang mungkin. Jadi bila kita belajar tentang sifat iradah, bila kita mengatakan sifatun azaliyatun tukhassisul mumkina bi ba'di ma yajuzu alaihi min wujudin wa adamin wa maqadir wa sifat wal azmina wal amkina wa jihad. Ini adalah definisi bagi sifat al-iradah. Itu sebab kita mengatakan sifat iradah ini dia mengkhususkan benda yang mungkin. Dia tidak ada kait mengait dengan benda yang wajib, dia tidak ada berkait mengait dengan benda yang mustahil. Dia hanya berkait mengait dengan benda yang mungkin. Dan maksud daripada benda yang mungkin adalah perkara yang boleh menerima kewujudan dan ketiadaan. Itu yang dimaksudkan dengan perkara yang mungkin. Jadi saya harap kita tidak ada masalah, kita dapat yang ini memahami dengan mudah insya-Allah taala. Selepas itu penulis membicarakan tentang sifat al-qudrah. Beliau mengatakan wal qudratul azaliyatu ibaratun an sifatin yata'atta biha ijadu kulli mumkinin wa i'damuhu ala wafqil iradah. Jadi ini adalah definisi bagi sifat qudrah. Jadi sifat qudrah pertama sekali beliau mengatakan dia adalah sifat yang azaliyah, iaitu tidak ada awal yakni baginya. Bukan yakni sesuatu sifat yang hadis. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala tidak mempunyai sifat yang hadis, dan itu mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Semua sifat Allah adalah azaliyah. Azaliyah. Seperti mana kita mengatakan zat Allah Subhanahu Wa Taala azaliyah, qadim. Begitu juga dengan sifat-sifatnya. Jadi dia mengatakan sifat kudrat ini yata'atta biha ijadu kulli mumkin. Sifat kudrat ini dengannya berlaku ijad. Ijad ini maksudnya mewujudkan sesuatu daripada ketiadaan kepada wujud, dan dia bersekepaut dengan kulli mumkinin, hanya bagi benda yang mungkin. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mewujudkan segala perkara yang mungkin. Mewujudkan segala apa yang mungkin. Yani alam ini misalan mungkin, manusia mungkin, binatang-binatang mungkin. Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan kita daripada ketiadaan kepada wujud. Maka ini adalah apa yang kita maksudkan dengan sifat kudrat. Yani ia ijadu al-mumkin, mewujudkan sesuatu perkara yang mungkin. Jadi dia hanya bersangkut dengan mungkin, tidak ada kait mengait dengan wajib, dengan mustahil. Wa i'damuhu, dan Allah meniadakan perkara yang mungkin. Allah mewujudkan satu perkara yang perkara yang mungkin daripada ketiadaan kepada wujud, dan meniadakan perkara yang mungkin daripada wujud kepada ketiadaan. Ala wafqil iradah. Dan ini berdasarkan kepada iradah. Jadi iradah kita balik kepada 6 perkara tadi. Jadi bila kita mengatakan iradah, maksudnya pengkhususan. Jadi ciptaan ini Allah Subhanahu Wa Taala balik ini kepada kehendaknya. Jadi sama ada Allah nak mewujudkan ataupun tidak mewujudkan, dan maqadir, dan sifat, dan azmina, dan amkina. Yang ini maksudnya Allah menentukan kadarnya, Allah menentukan sifatnya, Allah menentukan masanya, Allah menentukan tempatnya, Allah menentukan arahnya.
Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan kita sebagai misal pada zaman ini. Allah tidak menciptakan kita 1000 tahun yang lalu. Allah menciptakan kita di bahagian Asia. Allah tidak menjadikan kita misalnya ini wujud ini di Timur Tengah ataupun di Amerika. Betul ke tidak? Yani Allah mengkhususkan. Jadi ciptaan ini Allah Subhanahu Wa Taala di sini penulis mengatakan ala wafqil iradah. Yani dia kembali kepada pengkhususan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas itu penulis ini mengatakan wal iradatu, manakala kehendak Allah Subhanahu Wa Taala sifatun yata'atta biha takhsisul mumkini bi ba'd ma yajuzu alaih. Jadi beliau mengatakan sifat irada manakala dia mengkhususkan benda yang mungkin. Ini seperti mana tadi kita mengatakan bi ba'd ma yajuzu alaih, dengan sebahagian yang apa yang boleh berlaku baginya. Kenapa penulis mengatakan daripada sebahagian yang boleh berlaku daripadanya? Supaya kita mengeluarkan daripada berlaku percanggahan. Yang ini maksudnya benda yang mungkin ini dia tidak boleh wujud dan tak wujud pada masa yang sama. Jadi sama ada dia wujud ataupun dia tidak wujud. Dan begitu juga kadarnya. Kadar yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ini sama ada kadarnya yang ini besar ataupun kadar yang ini kecil. Begitu juga berkenaan yang ini dengan tempatnya. Berkenaan dengan tempatnya, berkenaan dengan masanya. Jadi dia tidak boleh berlaku yang ini percanggahan. Kita tidak boleh mengatakan sesuatu perkara yang mungkin wujud dengan tak wujud dalam masa yang sama. Dan begitu juga kita mengatakan yang ini misalan sesuatu perkara itu dia bergerak dan tidak bergerak pada masa yang sama. Ini semua adalah tanaqudat. Itu sebab penulis mengatakan bi ba'd ma yajuzu alaihi, dengan sebahagian apa yang jaiz baginya, dengan apa yang jaiz baginya, supaya kita mengeluarkan kontradiksi ataupun percanggahan yang apa kita mengatakan dibayangkan yang ni berkenaan dengan kemustahilan bagi percanggahan yang ini tersebut. Selepas itu penulis ini mengatakan tentang ilmu. Beliau mengatakan wal ilmu sifatun yang kashifu bihal ma'lum ala ma huwa bihi. Manakala sifat ilmu ini adalah sifat kashifah, yakni dia merangkumi segala pengetahuan dan segala informasi. Jadi sifat ilmu ini berbeza dengan sifat kudrat dengan irada. Sifat kudrat yakni mewujudkan mungkin, sifat irada mengkhususkannya, dan sifat ilmu dia merangkumi segala-galanya. Dia merangkumi segala ini perkara yang mungkin, segala perkara yang wajib, segala perkara yang mustahil. Ini maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui yakni segala-galanya ala ma huwa bihi, yakni dengan hakikatnya. Yakni tidak ada perkara yang tersembunyi daripada ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Manakala sifat al-haya, beliau mengatakan wal hayatu sifatun tusahhiha liman qamat bihi an yuttasafa bil idrak. Jadi sifat haya ini bila kita mengatakan sesuatu benda ataupun perkara ini mempunyai sifat kehidupan, maksudnya dia mempunyai sifat idrak, yakni dia mengetahui, ada pengetahuan, ada ilmu, dan begitu juga ada kehendak. Maka ini kita mengatakan satu benda itu adalah haya. Jadi bila kita mengatakan sesuatu benda itu hidup, maksudnya dia mengetahui, dia berkehendak dan dia mempunyai sifat pengetahuan. Ini yang dimaksudkan dengan sifat al-haya. Jadi sifat al-haya ini sangat ringkas sekali untuk dibahaskan. Jadi bila kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala, daripada sifat Allah Subhanahu Wa Taala al-haya, maka segala yang sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang ini berkait ini dengan sifat al-haya. Sebab ini dengan sifat ini al-haya, yakni segala yang sifat ilmu dan sifat ini iradah dapat ini diketahui akan kewujudannya dengan wujudnya sifat al-haya. Sebab al-haya menunjukkan akan kehidupan itu sendiri. Wasam'ul azali sifatun yankashifu biha kullu mawjud ala ma huwa bihi inkishafan yubayinu bihi siwahu. Manakala sifat sama ini dia adalah sifat yang azali, penulis mengatakan, yang mana dia adalah sifat kashifah, sama ini seperti sifat ilmu, cuma dia berbeza dengan sifat ilmu dalam segi dia punya kaitannya. Sifat ilmu berkait ini dengan pengetahuan, manakala sifat pendengaran ini sama, dia berkait dengan benda-benda yang didengari. Jadi di sini penulis mengatakan sifatun yang kashifu biha kullu mawjudin ala ma huwa bihi. Jadi sifat pendengaran ini dia hanya berkait dengan benda yang wujud. Manakala sifat ilmu dia berkait ini dengan benda yang wujud dan tak wujud. Ini bezanya ya.
Sifat ilmu berkait dengan benda yang wujud dan tak wujud. Ini Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui apa yang wujud dan Allah mengetahui apa yang tidak wujud. Manakala sifat sama' dia hanya berkait dengan benda yang wujud. Ini penulis mengatakan dia merangkumi segala yang wujud. Ala ma huwa bihi inkishafan. Dia merangkumi dengan segi hakikat ni. Maksudnya Allah yang ni dia mendengar segala yang wujud. Dan tidak ada perkara yang ni yang terlepas daripada pendengaran yang ni Allah Subhanahu Wa Taala. Yubayinu bihi siwahu daruratan. Yang mana sifat sama' ini dia berbeza ini dengan sifat ilmu, dia berbeza dengan sifat basar. Dia berkait dengan benda-benda yang didengari. Manakala sifat basar, beliau mengatakan misluhu, yang maksudnya dia juga sifat kashifah, dia merangkumi, tetapi beza dengan sifat sama' adalah dia berkaitan yakni dengan benda-benda yang dilihat, benda-benda yang wujud yang dilihat. Alal qawli bihi mislahuma. Jadi sifat sama' dengan sifat basar banyak kesamaan. Kesamaannya adalah kedua-duanya adalah kashifah. Kedua-duanya bersangkut paut dengan benda yang wujud. Cuma bezanya adalah sifat sama' berkait dengan benda yang didengari, manakala basar yang berkait dengan benda yang dilihat. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini. Minggu depan insya-Allah kita akan membicarakan tentang sifat al-kalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.